Assalamualaikum, Abiya. Alaikumsalam. Kiban cara, Abiya, beucinta teuh keu aneuk yatim? Ho. Hana keunoe peugah, nyoe pertanyaan hana keunoe jaweueb. Tapi nyang na jawaban, meunyoe droeneuh neutanyong kiban cara ngon cinta keu aneuk yatim, nyang peurtama, neucintai keudroe nyoe. Kiban cara tacintai droe, tabeutacinta Allah. Meunyoe kiban cara tacinta Allah, tacinta Nabi Muhammad. Kiban cara tacinta Nabi Muhammad, tacinta nyang geucinta lé Rasulullah. Salah satu nyang geucinta lé Nabi adalah aneuk yatim. Nyan meunyoe tabri tacinta, makna cinta meunoe tabri kasih sayang dengan sempurna tanpa mengharapkan balas jasa. Bék meukareuna-meukareuna, bék tacinta keu aneuk yatim gara-gara tarima. Nah, na ureuëng tanyong. Hah? Abiya, maksud teukeudi kan, sira tapeutimang aneuk yatim, tapeutimang ma-ma, ya ju kiban. Oh, meunyoe meunan leubeh gét. Berarti tiga neupeutimang. Aneuk yatim neupeutimang aneuk Nabi, ma aneuk yatim neupeutimang syara Nabi. Hana timoh kasih sayang nyan, Teungku. Meunyoe geutanyoe kan hana udeb peurasaan. Cara tasayang keu aneuk yatim, kon jok-jok péng, Teungku. Aneuk yatim nyan jipeureulée dan teubeu, yah hai pajan geuwoe. Nak meuna péng yak bloe yah, beumeureumpok lom yah nyan. Nak meuna péng, ibloe yah hai keulai, beugeuwoe lom u gampông. Ijih nyang peureulée peulindungan udeb. Nyang tugaih geutanyoe aneuk yatim, kiban cara tacinta keu aneuk yatim. Cok jih, yak intat bak teumpat, nyang trok jih keunan, buyoi keu Allah. Peumulia aneuk yatim, geuyue peumulia jih deungon adab ileumé agama. Bék yak jok nyoe jok jih, hana peureulée nyang ku leubeh-leubeh manja. Nyan jeuet keu salah andreuk. Meunyoe neutanyong kiban cara tacinta keu aneuk yatim, sigohlom neucinta keu aneuk yatim gob, neuci teukeudi lé syara meutuwah. Meunyoe yatim aneuk geutanyoe kiban hi, kiban cara tasayang. Nyoe bunoe tapeugah tayue bloe sie keu aneuk yatim, tayue jok seutrop, tayue jok breueh, tayue jok péng keu aneuk yatim keu buleuen puasa nyoe meubacut. Kadang ék jeuet jibuka puasa meulimong uroe, ngon breueh tanyoe meuseudeukah. Ladôm ureuëng geuseuôt nyang brok-brok akai, mangat that aneuk yatim leubeh nyoe. Jih saát meurumpok seudeukah. Awi nyang tajam-tajam babah geukheun. Ureuëng agam brok-brok babah geupeugah. Mangat that jeuet keu aneuk yatim. Di meulasah meurumpok seudeukah. Tanyoe lom dah meuseudeukah. Di kantô camat pih na ibi seudeukah. Ngat bék mangat aneuk yatim nyan tok bang. Na meudoa u bagaih maté droe tok kujok keu awak nyan ladôm. Nyan jawaban nyang cocok. Na meudoa cupo, bubagaih meuninggai lakoe nyan. Seumoga puasa nyoe aneuk droe meurumpok, aneuk bukon meurumpok sie mak meugang seudeukah masyarakat. Igob yah-yah hai ka meuninggai, sapeue hana ipeugah. Béklah geutanyoe lagée nyan bahasa. Kiban cara tacinta keu aneuk yatim. Meunyoe tanyoe ureuëng cinta Nabi, teutap ureuëng tacinta di ateueh nyang geucinta lé Rasulullah. Nabi brat that bak geuhadapi aneuk yatim jameun. Peue sabab? Karena Nabi pernah merasakan droe yatim. Ilôn pribadi, lôn peubuet-peubuet lawét nyoe lagée lôn peugah bak droe cupo. Karena lagée lôn peugah bak droe nibak, karena lôn pernah merasakan posisi yatim. Lôn cok awak nyoe uroe nyoe lôn mé u dayah, trok bak tingkat lôn karantina trok 7 thon baru lôn bi woe. Pakon meunan lôn peugét, ramé aneuk yatim hana jadeh treb ibeuet, karena mak jih han ék geubloe kitab. Makanya kitab-kitab payah tabloe. Watée trok kelas 5, ka meuhai yum kitab, biaya ka rayeuk. Nyan sama dengan tanyoe membutuhkan dukungan kekuatan yang sama. Nyan gohlom tapike keu bilék, gohlom tapike keu makanan. Tapi meunyoe karena Allah, karena Nabi, karena peureulée ridha Allah, ridha Nabi, nyan ék keudroe untuk tacinta nyan. Leubeh kureueng lagée nyan, Pak. Dan saboh treuk, cara ngon troh tacinta keu aneuk yatim, ingat kepada ancaman Allah. Allah han geupeutamong tanyoe dalam syeuruga. Adak ka lheueh tajak u haji, tajak u seumeujid. Adak tieb malam lé geutanyoe taéh dalam masjid. Adak geutanyoe uroe malam tameuseudeukah meuleumpah jai. Tapi Allah han geukira tanyoe ureuëng asoe syeuruga, meunyoe tanyoe han tatem bela aneuk yatim, han tatem bela fakir miskin. Pakon meunan Nabi ya? "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Yang mendustakan agama adalah orang yang tak memberi kasih sayang kepada anak yatim, yang tak melindungi kehidupan kaum fakir miskin. Nyan adak tajak umrah tieb buleuen, tajak u haji tieb thon, Allah Taala hana geupeureulée haji tanyoe. Keupeue tanyoe tapeubuet ata nyan? Meunyoe peurintah Allah nyang ladôm taabaikan, hana tiang tapeugét. Nyan bék salah. Ka.